Быць заўсёды актыўным і мабільным. Такія мэты ставіць перад сабой дзесяцікласнік Павел Галавей. Юнак упэўнены, клапаціцца аб здароўі трэба ўжо зараз. Пытаюсь делать зарядку по утрам, там, пробежку какую-нибудь, тоже на велосипеде кататься. До сих пор подтвердил, что какие выполнены упражнения для правильной осанки, к примеру, какие употреблять продукты для поддержания здорового тела. Атрымаць кансультацыю не ў паліклініцы, а ў школе. Такой магчымасці скарысталіся больш за паўтысячы вучняў брэсцкіх школ. Сярод спецыялістаў кардыёлагі, траўматолагі, псіхолагі і педыятары. Спектр дыягностыкі вялікі. Ультрагукавое даследаванне, электракардыёграфія, псіхалагічныя тэсты і шмат іншага. Можно узнать что-то новое, понять, норма у тебя или нет, какие-то болезни выявить, ну и хотя бы обычная консультация, как правильно следить за образом жизни. Ну, я узнала некоторые вещи, здоровая или нет, проконсультировалась. Адзін з накірункаў акцыі – здаровае харчаванне. Школьнікі маглі ўпэўніцца, карысныя прадукты таксама могуць быць смачнымі. Спецыялісты адзначаюць, такія акцыі дапамагаюць не толькі правесці своечасовую дыягностыку, але і эканоміць бюджэтныя сродкі. Общая заболеваемость школьников составляет около 1500 на 1000 детей. Любое заболевание проще предупредить, чем в дальнейшем лечить. Поэтому профилактика – это всегда была основа основ. И тоже формирование здорового образа жизни, оно актуально. У гэты дзень таксама павіншавалі і прызёраў гарадскога этапа конкурсу «Самая здаровая сям'я». Сярод іх і сям'я Палянскіх. Як адзначае мама Вікторыя, у іх свой асабісты сакрэт поспеху. Залог нашей здоровой семьи, я думаю, в том, что в нашей семье здоровые семейные отношения. То есть здоровые семейные отношения – это тогда, когда папа любит, ценит, уважает маму, когда мама гордится, когда ставит в пример своим детям всегда папу. Ну и когда все это подкрепляется здоровым семейным бытом. Я еще люблю заниматься, бегать. Я очень люблю кататься на самокате и плавать. Наступным адресам, куды завітаюць спецыялісты, будуць школы Брэсцкага раёна. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».